Siapa bisi tinggal? Bisi siapa nadai ampit rian tadi? Apo. Bah bah bah. Aram kitai sama bediri dulu. Kitai deka ngepun ke gempuru kitai ke lemai tu sik ke pagi. Okey, sebedau kitai bemula aram kitai besampi. Aku deka bai kitai besampi. Haleluya Tuhan, terima kasih ke sehari tu Tuhan, nuan meri hari ti manah, taun ti manah ngagai kami tu Tuhan Yesus. Tuhan, nuan udah ngibun kami Tuhan sepanjai sampai ke sediatu Tuhan Yesus, enggau selamanya Tuhan Yesus, laban nuan ti chukup rindu ngagai kami Tuhan Yesus, taja pan kami bisi limpang Tuhan Yesus, nuan bai kami di kitu baru Tuhan Yesus deka nyembah nuan agi Tuhan Yesus. Tuhan, ke malam tu Tuhan, kami ke bisi Gempuru Tuhan Yesus ke celebrate taun baru tu Tuhan Yesus laban kami cukup bersyukur laban nuan udah mai kami Tuhan cukup gaga Tuhan dalam hidup kami Tuhan sampai ke diatu Tuhan Yesus enggau belamanya Tuhan terima kasih dalam nama Yesus kami besampi Amen. Ok aram kitai udah kenyang tu gigit ke tubuh awak ke pansut gas rian tu au. Apo nulih tu nyu tu lelak tu lelak makai bah. Betabi jari, betabi jari, betabi jari ketujuh nuan. Betabi jari, betabi jari ayang ketujuh nuan. Atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beseraku, beseraku kitai ngembuan siti tuju gereja Tuhan akan mansang ngerembai bai sepengat nuan datai sema Tuhan pengadang kitai semina ba Jesus. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan kitai semua. Aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Tempat meh jari, tempat meh jari, tempat meh jari, tempat meh jari ayat ke tujuh nuan. Tempat meh jari, tempat meh jari ayat ke tujuh nuan. Beseraku, beseraku kitai ngembuan. Buat siti tuju Gereja Tuhan akan mansang ngerembai Mai semengat Tuhan datai sema Tuhan Pengadang kitai semina ba Jesus Tabi jari Tabi jari Petabi jari, petabi jari ayat ketujuh nuan. Petabi jari, petabi jari ayat ketujuh nuan. Atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beseraku. Beseraku kitai ngembuan siti tuju Gereja Tuhan angkat mansang ngerembai Bai semengat kuat datai semengat kuat Pengadang kitai semina ba Jesus Pengadang, pengadang kitai semina. gambus. Ngena gambus ngau belikan aram kitai muji Tuhan. Oh mandu meh belagu meh gaga ati ba Tuhan. Sigi mulia nama Tuhan ti meri kitai pemenang. Enti Tuhan nyadi ke kitai pengelaban kitai. Dinga munyi, dinga munyi nyawa Tuhan ari Sion. Dinga munyi nyawa Dung ati gagah ari Tuhan Iya ti udah menang. Sekali agi. Ngena gambus enggau belikan aram kitai muji Tuhan. Oh maju meh belagu meh ngaga ati ba mua Tuhan. Sigi mulia nama Tuhan ti meri kitai pemenang. Enti Tuhan nyadi ke kitai sapa ngelaban kitai. Dinga munyi, dinga munyi nyawa Tuhan ari Sion. Dinga munyi nyawa Jung ati gaga ari Tuhan Iya ti udah menang. Dinga munyi, dinga munyi nyawa Tuhan ari Sion. Dinga munyi nyawa Jung ati gaga ari Tuhan Iya ti udah menang. Ari Tuhan, ari Tuhan Iya ti udah menang. Sekali agi, ari Tuhan, ari Tuhan Iya ti udah menang. Haleluya. Bisi semangat lemai tu? Oh, bisi. Bisi setidak lagu ya. Oh betapa indahnya. Dan betapa eloknya. Bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Alright, oh betapa indahnya. Ewa. Oh betapa Oh betapa indahnya Betapa eloknya Bila saudara Bila saudara seiman Hidup dalam kesatuan Pak Urapa Pak Urapa di kepala Dan dan jubahnya turun Seperti embun yang dari Hermon Mengalir ke Bukit Sion. Ke sana, ke sana dan diperintahkan Tuhan Agar berkat-berkat dicurahkan Kehidupan itu selamanya. Oh betapa indahnya. Sekali lagi. betapa indahnya Dan betapa eloknya Bila saudara seiman Hidup dalam kesatuan Bau rapat Bau rapat di kepala Harun Dan janggut dan jubahnya turun Seperti embun yang dari Hermon Mengalir ke Bukit Sion. Ke sana telah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya, oh betapa, oh betapa indahnya, oh betapa, oh betapa indahnya. Haleluya. Amen. Amen. Aram kita jatuh jauh jenuh. Deka bai lagu sembah kitai. Haleluya. Nuan ku sembah. Nuan ku sembah. Nuan ku sembah. Oh Tuhan, Nuan ku sembah, Nuan ku sembah, Nuan ku sembah, Nuan ku sembah. Oh Tuhan, Abba, Abba, Luan Tuhan. Mengejar hadirmu di dalam hidupku. Memandang wajahmu Mengikuti kebaikanmu Mengejar hadirmu Dalam hidupku oh. Dekat pada itu rindu Setiap kata kau pun menunggu Tak kusangka, tak kusangka Ku temukan satu kasih yang abadi Kini ku datang dan ku bawa hidupku Memandang, memandang wajahmu Mengikuti kebaikanmu Mengejar hadirmu dalam hidupku Oh membawa sembahmu Menyatakan kebesaranmu Mengejar dalam hidupku oh, oh. Dekat pada itu rindu Ya Tuhan itu rinduku Tuhan Setiap kataku Kau pun menunggu Tak sangka Tak sangka Ku temukan Satu kasih Yang abadi Kini ku datang Dan ku bawa hidupku Dan wajahmu mengikuti kebaikanmu Mengejar hadirmu dalam hidupku membawa membawa sembahku menyatakan kebesaranmu mengejar hadirmu dalam hidupku. Yesus kau kebenaran Yang menyelamatkanku Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendakmu Ku perlu anugerahmu Ku nyatakan janjiku kepadamu. Kalau ku hidup, ku hidup bagimu, hatiku tetap, tetap memandang. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasihmu. Selama ku hidup, ku hidup bagimu, mataku tetap, tetap menyendahmu. Dunia tak bisa ku dari kasih Yesus kau. Yesus kau kebenaran yang menyelamatkanku, berikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendakmu, ku perlu anugerahmu, ku nyatakan janjiku kepadamu. Kalau ku hidup, ku hidup bagimu, hatiku tetap, tetap menyembahmu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasihmu. Selama ku hidup, ku hidup bagimu, hatiku tetap, tetap memandangmu. Dunia tak bisa menjauhkan dari kasihmu. Dunia tak bisa menjauhkan dari kasih. Terima kasih Apai. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasihmu Tuhan. Mataku tetap memandangmu Tuhan. Hatiku tetap menyembah Nuan aja Tuhan. Laban Nuan aja Tuhan kami Tuhan. Tuhan terima kasih Tuhan laban Nuan udah mai kami Tuhan. Ku hidup bagimu Tuhan, kalau ku hidup Tuhan. Laban nuan aja Tuhan ti ngiring ke kami Tuhan sepanjai perjalanan kami Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan laban nuan udah beri masa tu Tuhan ngagai kami tu Tuhan deka meda nuan agi Tuhan Jesus deka teringat ke nuan Tuhan Yesus udah Christmas Tuhan udah penatai nuan Tuhan Yesus enggau taun baru tu Tuhan Yesus. Nuan mekat ke kami Tuhan Jesus sepanjai perjalanan kami Tuhan. Terima kasih atas segala-galanya ti di diberi oleh nuan Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami sampi. Amen. Ok selamat datai puji Tuhan terima kasih ketegal pengasih Tuhan bisi ba kitai nyadi aku nemu mayuh bala agi cuti nyadi kelemai tu free sharing lemai tu ti sapa ka bekunsi ke nama nama utai ok ti ulih meri mulia ngagai Tuhan. Lalu ulih meransang diri empu, meransang diri sama diri. Nyadi awakka kitai bekunsika. Ku mai kitai nerangka mimit dulu udah nya lagi aku meri masa tu ngagai kitai ti ka bekunsi. Enda milih sapa-sapa ke indu laki, nembiak tuai. Nyadi jaku bekunsi nya tadi beterima kasih ngagai Tuhan. Taun 2025. Nyau ka tembu nyau ka ninggal ka kitai munyi kitai kitai ka ninggal ka taun 2025 enda lama da agi berapa jam kitai deka melangkah tauka kitai ka nyingkang ka ngagai aaa nama nya taun ke baru. Aku mai kitai ngagai siti peransang tauka siti. Juluk ati kitai ti deka datai taun 2027, 26, aku mai kitai bekunsika jaku Tuhan tu. Nyadi berapa minggu aku selalu dikingatka jaku tu berari ti ngenangka ba Matthew bagi tujuh ayat 24 ngagai 29. Aku mai kitai macha nya. Wah ke tu ngepun ke dulu dikena kitai berindik ba jaku Tuhan lalu kitai ka ngemulia mesai ke nama Tuhan. Nama tu enggai boy. Okey. Aram ti semua macha nya. Kita ke ngena jaku orang putih deka basa tauka nama aram ti semua macha meda ba skrin nya ulih ulih peda nya. Satu, dua, tiga. Nya alai, orang ke ninga jaku aku, sigi nya lalu siku ke pintar nirika rumah iya ba atas batu. Hari ujan, ai bah, lalu ribut bepuput lalu mangka ngagai rumah nya. Tang rumah nya enda tumbang laban iya didirika ba atas batu. Tang orang ke ninga jaku aku lalu enda ngasi nya baka orang ke beli ke diri ke rumah iya ba pasir. Hari ujan ai bah lalu ribut bepuput lalu mangka ngagai ujan. Rumah nya tumbang, balat amat rumah nya tumbang. Lebuh Jesus udah nyebut utai jaku nya, Orang mayuh alit ati ke ajar iya. Laban iya ngajar sida baka orang bisi kuasa lalu enda baka sida pengajar adat. Eh, puji Tuhan. Puji Tuhan. Jaku ajar Tuhan tu dua iti banding iya. Tu lebuh maya Tuhan Jesus agi ba kumbai kitai Mount of the Mount uhh Mount Sermon on the Mount uhh Ajar Tuhan Jesus ba atas bukit. Tu siti ari topik iya. Iya ngajar bala orang mayuh. Iya agi ba atas munggu lalu iya tu siti topik ti chukup beguna bendar kena sida kena iya nya tadi ngenataika isi ati Tuhan ngagai orang ti nitihka iya. Nyadi ajar tu nya tadi iya nya ngagai dua iku dua iku kumpulan tauka dua iku bansa orang. Nyadi ba kitai mega bisi dua bansa penemu, bansa pengarap, baka ni kitai bejalaika pengarap kitai. Dua chara nitihka jaku Tuhan tu nya tadi dua banding orang ti ngaga rumah. Lebuh maya iya ngaga mai jaku Tuhan tu, siti dikumbai bandar dikumbai bandar ba Kapernaum nya. Nyadi lebuh maya nya meh tempat Tuhan Jesus ngepunka pelayanan iya ari menua Galili. Menua Kapernaum nya dipegai menua Galili lalu enda jauh ari nya Tasik Galili. Lalu iya nya tadi nerang ngagai orang pasal Perintah Allah Taala. Lalu jaku banding nya tadi ngagai orang ti ngaga rumah ba tisi tebing Tasik Galili nya. Nyadi, laban Tuan Jesus lebuh maya ngajar orang, iya nadai jauh jaku sempama iya. Lalu jaku banding iya nya tadi besangkut paut enggau pengidup mensia ba maya nya. Nyadi aku mai kitai nya tadi ngagai siti boy, ba tunggai boy. Deh pun baru. Ha. Mun tu hal. Nadai bateri. Ok, ditu aku mai kitai jaku bediri atas batu. Nyadi nya meh nyadika siti perening kitai batang penemu ke sehari tu ti kitai ka melangkah ngagai taun ke ka datai tu berapa jam kitai berindik ba atas batu. Aku mai kitai milih jalai bediri ke pengidup, bediri ke ruang bilik, bediri ke gerija tu ba atas batu. Laban jaku banding Tuan Jesus nya tadi dua iku bansa orang lagi kitai meda. Kesatu menyadi rumah atas batu tauka rumah ti bediri atas batu iya nya dikumbai orang ti pintar tauka orang ti landik ditu. The wise man dikumbai orang ti landik. Nyadi nama kebuah landik? Nama kebuah dikumbai sida nya pintar? Laban iya nemu utai ke datai dudi hari ila ti ka nuntung rumah iya. Laban Jesus Kristus nya tadi lebuh maya mai jaku banding nya tadi mayuh meda rumah orang berikan ba tisi-tisi tebing tasik Galili nya tadi. Nyadi dia iya manding ke orang ke landik nya tadi ti sekitai ka nemu ngaga rumah, kitai nemu nama masa depan utai ti ka nyadi. Munyi ke nya tadi potensi utai ti deka ngachau, ngeruga, ka numbang deka ngerusak ka pendiau rumah nya tadi. Baka nya penemu orang ti landik nya tadi iya bekira. Mayuh benda utai dikira iya nya tadi. Masa depan iya jangka masa panjai pandak enggau jangka masa pandai panjai. Iya enda sebarang ngelantak aja munyi kitai. Ni enti orang nya ngumbai kitai nya sebarang ngelantak aja nadai bepikir. Kumbai kitai nya tadi utai udah utai nya tadi nyadi ngereja utai nadai untak ku orang. Nyadi nya dikumbai kitai nadai pintar. Nyadi menyadi ditu Bup Kudus ngena jaku the wise person tauka orang ti pintar ditu tauka orang ti landik ba ayat 24 ngagai 25. Nama kebuah iya dikumbai landik dah? Laban iya bediri ngenirika rumah iya atas batu. Bisi kebuah iya dikumbai landik. Ukai semina iya nya tadi netapka diri milih tempat nya tadi ba atas batu, iya dikumbai landik kebuah dua iti pekara ditu. Laban lebuh maya iya milih rumah ba atas batu iya nemu rumah nya gerenti tegap, rumah nya deka selamat, ruang bilik iya nya tadi likun nadai utai le ngachau iya nya tadi. Tegap, iya likun. Bisi. Lebuh maya ti indu, nadai utai ke ngachau enda irauka utai ti nyadi ba maya nya. Nyadi, iya dikumbai landik nya tadi bisi dua pekara ditu. Tiga pekara. Kesatu, pengidup pengarap nuan enggau aku. Lebuh maya nuan nirika pengidup nuan ba atas ni. Gerinti kitai nya ka milih atas batu laban cherita nya udah ngasuh kitai milih atas batu ko iya enti rumah nya bediri ba atas batu iya gerinti nya tadi tegap selamat likun enda tumbang ngapa lebuh maya ai bah nuntung iya biau balai mangka ke. Nyadi ditu nya tadi dikumbai aku Jesus nyadika batu pemun. Nyadi iya bepun ari jaku ajar Tuan Jesus, ku iya madah setiap iku orang nya ningaka jaku lalu nitihka ajar iya, ajar Tuhan, iya lalu ngasika iya rumah iya baka orang ti nirika rumah atas batu. Lalu bisi syarat lebuh maya kiti nirika rumah nya tadi. Kesatu nuan ka milih nama tempat. Lemi kena tu nama nya tadi setuju kena kitai nya milih tanah nya. Ba menua orang Palestin tauka menua orang Israel ba menua Galili endur Tuan Jesus ngajar, dia sida inya tadi orang ti ka nirika rumah laban nya tisi tasik Galili bepasir sekeda bebatu. Nyadi bisi tempat dikumbai Kempernaun siti perkampungan nya tadi bala sida Peter orang ke berikan. Rumah iya amat-amat bediri ba atas batu. Nah, ba atas batu. Nyadi, dia nya tadi iya manding ke enti rumah nya bediri ba atas pasir. Dia lebuh mabiau balai ai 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 bah datai, gerinti nya tadi deka tumbang. Nyadi iya nya lalu madah baka ni gaya kitai ti nirika rumah atas batu berindik ba pemun ti tegap lebuh meh kitai ka nirika rumah tu. Jesus. Okey, ditu kitai beratika Jesus. Pengidup pengarap kitai bepanggai ba Jesus lalu iya meh nyadika batu pemun kitai. Lebuh maya kitai milih Tuan Jesus ke bukai ti ngumbai diri Jesus, ti ngumbai diri mega ulih ngereja tu ngereja nya, menyadi Nya baka orang ke niri rumah atas pasir. Pengarap menyadi aku kami tu tadi lebuh maya kami dikangau ke secara urgent, dikangau ke emergency dah sida Unifor enggau semua ketuai gerija bejurai ke siti kempulan ti madah ke diri empu enti kita nya nemu Unification Church dah. Ari menua Korea. Orang ti the founder, orang ti nirika gerija nya, iya ngumbai diri empu Second Messiah, Messiah ti ke rumu dua. Lalu diatu iya nya tadi sida enda ngumbai diri empu ari nama nya tadi Universal Church lalu bepanggai ba nya sida iya nya tadi masuk ngagai politik, nguasa orang politik, orang businessman, endang orang ti kaya enggau gerija nya. Nyadi datai ngagai menua kitai ditu, mayuh orang politik, politician enggau sida iya. Tang sida enda ngumbai diri empu ngereja pengawa gerija. Sida tu ukai Kristian, siti cults group. Laban sida enda arap ke Tuhan Jesus. Sida arap ke the founder nya tadi ngumbai diri empu Messiah ti ke rumu dua. Jesus ke rumu dua reti. Nyadi menyadi dia nya tadi chukup irau mendar ati laban pengarap orang sepiak nyin complain ngumbai kitai nya Kristian ngumbai nya pengawa nya Kristian. Baka ni malas nya tadi. Sida iya. Ngaduka konferen kumbai kitai peace conference. Tang dalam nya sida iya ngereja pengawa ngambi hali nyadi raban sida iya. Ti kitai nemu peace nama nya tadi peace conference dianjurka oleh Universal Church anu Unification Church ari Korea kitai anang sekali-kali kena tipu. Sebaka enggau siti cults group nya tadi ti Di dipadahka aku suba ari menua Korea mega dalam internet mai nuan Bible study. Tang iya ukai Kristian. Nadai arap ke Tuhan Jesus. Bible study. Nyadi dalam dunya kemaya hari tu men menyadi udah nyadi. Lagi aku nerang ke nya enggau dalam mimit bekeni gaya rumah didiri ke kitai ba atas batu tu. Lalu dia Tuan Jesus lalu nunjuk enti kita ninga lalu nitihka ajar dia kitai ngasi rumah nuan deka tegap lalu rumah nuan deka selamat. Lalu bala keluarga nuan, ruang bilik nuan, bansa kitai deka diberekatka. Nya pengujung iya. Nya the end result ku orang, asil iya lebuh maya kitai nya nitihka pemun ti betul. Nitihka pemun dia kitai nya diberekatka. Semengat kitai nya diselamatka. Dia nama kitai nya terus munyi kitai diau dalam likun ibun Tuhan pengidup kitai, ruang bilik kitai. Nyadi tu pengidup kitai ba atas batu. Lalu kedua nya tadi Tuhan Jesus lalu madah ke baru mega cherita baka orang ke beli ko iya. Jaku beli nya tadi kena pintar. Nama kebuah dikumbai ba Bup Kudus beli laban iya enda milih chara ti betul tauka kasak ke aja, hantam aja asal ke bediri. Nyadi nya gaya penemu orang ti beli iya enda bepikir enggau dalam nama akibat kesan iya udah nya ngagai ruang bilik iya, ngagai diri empu, ngagai bansa iya. Kesan iya. Iya nadai bepikir panjai. Asal utai nya munyi kitai shortcut, mudah chara mudah aja. Enggai kiruh. Nya siti jaku orang ti beli. Jaku beli nya menyadi the foolish ditu nya ba aku nya tadi iya enda landik enda bepikir panjai ngagai ngaga ngereja niri ke rumah iya. Lalu laban iya nya tadi enda bepikir panjai iya enggai iya semina ninga aja tang iya enda nitih ke utai ke diajar orang. Lalu iya nya enda nitih enda ngasi ke utai ke diajar orang. Ninga mih iya. Tang laban pending agi bebal, agi nadai entu ka ninga, dia iya baka orang ke beli ditu. Laban iya nemu meh nya tadi, anang nuan sanu, ku iya. Ninga iya, anang nuan niri ke rumah nyengentak ka ba atas pasir. Nemu iya ninga iya. Tang agi mega iya ka ngereja iya. Laban akibat iya besai bendar. Lebuh maya aku ngaduka siti community project ba menua Alit, tang rumah panjai nya endang tasik lah, endang tisi tasik, tebing tasik. Sebedau aku datai kia suba lama, berapa taun, rumah nya lebih kurang jauh ari tebing tasik, lebih kurang lima ngagai sepuluh kilometer jauh iya. Pulai ku ari Pulau Pinang belajar suba, pastor lumai aku kia ke. Kira ke dua tiga taun udah nya lalu aku pulai ke ari Pulau Pinang dua tiga taun udah nya aku nemuai ngagai rumah panjai nya. Dia aku meda tanda rumah sida nyau udah setengah udah. Dapur sida iya udah udah nadai agi. Dah reti nya udah anyut ulih tasik ai tasik. Laban setiap monsoon musin monsoon nya tadi laban nya tasik nya tadi South China Sea pangka ke gelumbang laban dia ke meda tiang nyuh begantung ne tiang asal tiang tebelian nya tadi laban rumah nya 100% bediri atas dinta ke batas pasir nyadi diatu gerija kitai suba lalu nulung sida pindah ari nya lalu ngaga rumah baru jauh agi ari nya ari tempat nya. Menyadi nya asil iya lebuh maya kitai nya nemu rumah nya tadi ti enda dipikir ke enggau enggau betul iya nya tadi ba atas pasir tetap tumbang iya anyut. Baka nya gaya pengidup kitai. Lebuh meh kitai milih ngentakka pengidup diri empu baka ni gaya aku nyadi orang Kristian, baka ni gaya ruang bilik aku, baka ni gaya kaban aku bansa aku. Gerija aku. Ti kitai ngentak ke semina tak shortcut ba maya short term aja jangka masa pandak menyadi enda ngira bekeni gaya masa depan kitai, pandangan jauh kitai iya enda tan. Iya ka anyut lalu rusak. Jaku tumbang nya tadi reti nya lebuh maya orang datai madah ngagai nuan, oh sanu manah meh tu ajar tu, manah meh orang tu mai kitai ngaduka conference peace ku iya. Keamanan, harmoni. Sida siti nya ngagai sekula sida sida Unification Church nya tadi. Sida ngadu ku mai walk harmony walk ku orang nya tadi. Bejalai secara aman. Tang ngena dianjurka oleh Unification Church begulai enggau NGO bukai. Menyadi sida diatu nitihka baka sida Jehovah, baka sida Mormon bejalai kin kia. Manis amai jaku sida nya. Tang lebuh maya nuan enda nemu pemendar, dia nuan ulih tepengaruh, nuan ulih jat labuh tumbang dalam pengarap nuan. Oh amai ku sida nya, amai ku sida nya. Menyadi kitai ulih milih enti kitai bediri ka ba atas pasir, ya nuan arap ke Tuhan Jesus. Tang nuan enda berat-rat ke pengarap nuan, diri ke nuan ba atas pasir enda ngawa. Biau balai datai, utai mangka nuan, dia meh nuan diuji. Penanggul penusah dia meh nuan diuji. Penyakit datai ngagai kitai diuji meh kitai nya. Nuan ninga. Nuan ninga ke ajar tiap minggu nuan ninga. Nuan ninga ke ba radio, nuan ninga ba YouTube tauka nama jaku Tuhan. Tang nuan enda nitihka ajar nya. Nya baka kitai arapka Tuhan Jesus baka orang ti ngentakka rumah ba atas pasir. Iya enda ngasi. Nya kebuah lebuh maya diatu hari kemaya hari diatu enggai enda madah enggau kitai hari ti chukup iya jai. Kitai sama nemu nya chukup mencabar ari segi ekonomi, politik, ari segi macham-macham uhh social uhh media ngachau kitai. Nyadi mayuh bendar utai nya ulih download kitai ari dunya luar. Tang lebuh maya pengarap kitai bediri ba atas pasir, kitai tau tumbang. Tumbang tauka ngerusakka diri empu gerija. Gerija tau tekala nya ulih pechah, gerija mega ulih tekala nya ulih rusak, gerija ulih tekala nya iya nadai mujur ngereja pengawa, semua utai tekala nya. Laban enti gerija tauka keluarga tauka secara peribadi kitai secara muntang aja nirika gerija menyadi chara mudah kitai ulih tumbang enda berindik ba Jesus ti nyadika pemun ti batu pengidup kitai. Nyadi nya aja ke lagi ku bekunsi kitu baru. Nyadi nama utai ke challenge kitai ke taun ti ka datai tu? Ku mai kitai nya tadi lagi ku mai kitai ngagai siti visi plan KSBC laban utai ti ka dikunsi ke dipejalai kitai dalam KSBC. Lebuh maya aku ngaga tu aku ngasaika baka ti nitik ai mata. Bekeni gaya kitai ngepunka gerija tu ari ke penadai, ari kusung. Nyadi dia Tuhan mai kitai ngagai siti berekat ti chukup besai bendar lebuh maya kitai berindikka jaku Tuhan ngengkahka setiap iku kitai nirika gerija tu berindik ba Jesus Kristus ti nyadika batu pemun pengidup kitai, kitai tetap diri tegap. Walaupun biau balai, walau penanggul penusah, walaupun krisis, walaupun tu nyadi nya nyadi menyadi pengurang kitai, Tuhan tetap tegap enggau kitai. Amen. Aku mai kitai bekunsi mimit tu. Awak ke meri pandangan kitai lebih luas agi ngagai bala ti baru enggau kitai, ku aku nya tadi enda enggau ngepun ke suba. Nyadi tu sejarah iya. Ari taun 2010 ke bendar taun 2009 kitai ngepun tu tang kitai udah establish di recognise oleh Sarawak Baptist Church taun 2010 bulan semilan. Nyadi menyadi ke diatu kitai lebih kurang ulih sembiang kitai 120 ngagai. Kekadang bisi datai ngagai 130, 50. Nyadi tu bepun ke nya tadi ari bala student enggau bala orang ke tuai. Nyadi bepun ke ba rumah tu, kitai nya berindik ba rumah tu, dia kitai nya melangkah ngagai visi kitai endang deka ngemuritka tu visi kitai. Munyi kitai jangka masa panjai, gerija tu lalu bediri ba atas siti visi wawasan ngemurit ke bala raban gerija nengah ministri tu ngenah ministri nya. Nyadi tu meh tempat kitai ke diatu. Mula-mula siti lot, tu gaya kitai ba siti lot, bepadat ba siti lot, nadai ruang tu. Tu anaka iya dah. Nyadi udah nya tadi kitai muka sepiak tu. Sepiak tu endur orang besembiang, orang pengarap ukai suba nadai tan sida iya. Laban pagi tiap pagi kitai besembiang, sida mega besembiang. Okey nyadi taun 2020 puji Tuhan asil ari sampi kitai, pengarap kitai, kaul kitai, kitai enda malik ke belakang. Kitai terus majak ke mua. Walaupun pedis endang biasa, walaupun kekadang ngasaika ka putus asa begiga ke bekeni gai kitai mansang ke mua tang Tuhan nunjuk ke jalai gai kitai nganjung orang nulung kitai laban iya ninga ke sampi kitai serebana kitai. Tuhan lalu meri kitai tanah 1.5 eka 2 bulan September 2020 walaupun sebedau tu tanah siti nyin mimit agi mit agi kira ke setengah eka tang laban beli complain orang bansa siti nyin iya enggai meda gerija bediri ba semak sida dia kitai diberi besai agi tiga kali lipat ari ke dulu ti udah di dikemendarka perintah udah di approve oleh perintah. Nyadi dia kitai nya ba depan nya. Nyadi tuju iya endang kitai ka keterubah enda nirika gerija kitai. Dikena kitai besembiang kitai enda agi dikumbai mindah kin kia. Nyadi tu meh gerija tetap munyi ku aku bekunsi sekeda tu meh Canaan Land kitai, menua kanan gerija kitai. Nyadi tu ari rumah gerija kitai bisi future gerija tau kira benung bediri meh ditu ukai future agi. Nyadi udah nyengala gerija tu baka tu deka didirika kitai. Nyadi ngambika nemu agi okay tu gaya plan iya benung bediri enti kitai enda nemu. Ha ketu gaya iya ila. Okey ha ketu gaya dalam nyin hostel endur kitai belajar mia sekula bala bala ba endur baptisa ba tengah nya dah nya tadi tisi kedap kitu tisi kedap kitu uhh endur kitchen tu academic block kitai endur sunday school ditu bisi uhh nama hostel dah. Nyadi tu gerija kitai. Tu tempat tu endur kitai baptisa. Ba kitai enda mindah ke bukai ke baptisa ne. Nyadi tu gaya plan kitai laban tanah tu triangle. Nyadi ngambi ke ngingat kitai baru kitai besampi nyadi shape iya triangle ditu mega baka trinity ne. Nyadi ditu nya tadi bahagian akademik endur MBTS Campus, endur SYM, endur Sunday School, endur belajar. Ok ditu iya kitai endur bala sida iya hostel ditu endur pia mega endur bala orang ulih diau ditu. Ok quarters ok. Nyadi tu endur gerija kitai sepiak tu. Iya ulih manggai ngagai 300 tauka 400 orang. Nyadi tu gaya plan iya. Puji Tuhan, orang ti nulung kitai ngadu ke tu enggau nadai minta bayar sesin. Ok, puji Tuhan anak Tuhan nya kitai semina bekaul rapat enggau iya, besampi ke iya ngambika bisnes iya mega dikemujurka iya. Naka diatu structure MEE bedau ngechas kitai aku enda nemu. Nemu ke sida ngechas kitai konsultan neh tau ke enda. Naka ditu bedau neh nih. Haa hari ni so berhubung enggau sida bedau bisi ngechas kitai tang didinga aku ari Michael Wong ti ngadu ka Arkitek tu engka meri kitai free, ku iya. Kitai enda nemu lah. Ti sema anu sida udah nurun kerega suba pinta sida iya mechanical enggau electrical 40,000. Anu nyepek structure structure iya civil 40,000. Tawar aku nya tadi ditawar sida 50% 20,000 aja bayar. MEE kemari 20,000 dah aku lalu minta tawar lima 50% sida iya nawar iya 10,000. Nyadi naka diatu bedau sida iya ngechas kitai. Nyadi kitai enda nemu ni maya sida iya ngechas kitai ila madah baru. Tang nitihka jaku Michael Wong urau anu lah reliable source engka sida enda ngechas kitai pia nya tadi enda nemu. Okey kitai besampi ke nya. Nyadi utai ti badas ditu iya nya jari Tuhan masuk champur. Ba aku jari Tuhan masuk champur lebuh meh kitai ngaduka gerija tu. Nyadi enda nemu pengasai kita lagi ku bekunsi mimit mega pengasai ati aku laban ba aku nya nadai entu stress iga. Laban aku nemu Tuhan masuk champur ari pun sampai ke diatu. Lebuh meh niri ke gerija tu ukai belanja ti mit belanja ti besai. Nyadi iya beguna ke nama nya tadi komitmen ti besai ditu ngagai bala raban, ngagai bala ketuai. Nyadi baka ni gaya kitai ulih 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 nyiap ke gerija tu enggau belanja ti chukup pia nya tadi. Nyadi tang Tuhan nemu kitai sebedau apus taun chukup belanja kitai. Udah bisi cash kitai dikena kitai nyiapka gerija tu enggau penuh. Nyadi bedau taun bedau abis taun ne Tuhan nganjung anembiak iya lalu ngaduka pengawa nya berekat Tuhan menyadi. Aku ngasaika nya utai ti besai ba aku laban tugas nya amat-amat berat amai dalam taun tu neh. Laban ti kitai niri ke gerija nya kebuah bala kami team project team enggau bala komiti kitai niri ke gerija tu ke besai dulu neh. Nama area tu dulu worship hall dulu laban rega nya lebih kurang sejuta lebih. Kitai bisi cash sejuta enti nya tembu puji Tuhan. Tembu nya dulu. Utai bukai tau dudi tang diatu ku ngasai ke udah bisi menyadi kitai ari Georgetown aku pun enda nadai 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 pechaya iga Tuhan bejaku nengah sida nulung kitai chukup mayuh bendar. Nyau ka berapa 50% kos bangunan tu sida iya mantu kitai. Nyadi pia mega belanja ti diberi ari uniform mega nadai kitai nyangka. Kira-kira bala kami nya tadi laban aku tu nemu neh. Nadai kala gerija Baptist diberi lebih ari 400,000. Abis besai 400,000. Ku madah ngagai Chiri enggau madah ngagai Arni ke nya. Abis mayuh pun entara tujuh enam ngagai 7,000. Ti paling mayuh. Tang Tuhan nemu neh. Tuhan nemu iya meri kitai lebih ari utai ti patut. Sejuta. Puji Tuhan. Okey. Lalu nya ulih meri kitai belanja ke chukup dikena nyiapka bangunan pia mega enggau fasiliti ti dikena kitai ikon, bangku, LCD, LED ila utai ke dikena keseluruhan. Okey nyadi kitai mega puji Tuhan ulih fasiliti nya tadi kitai nadai ngena utai ti second hand ka ba aku nya utai first hand magang. Kitai ti baru magang-magang ila. Nyadi nya pengarap aku pia mega pengarap kitai. Ku bekunsi ke tu menyadi ngambika kitai besampi majak besampi ngambi kitai enda rindang dalam pengarap kitai. Nyadi tu stage iya diatu. Nyadi tanah nya di approve bulan semilan nyadi udah nya SPA. Approve building kitai taun 2000 taun siti kemari bulan tiga setaun ngadu ke bangunan tu plan tu neh laban iya ti udah plan SPA nya tadi approve iya ke lama amai nya kemari iya nya stuck ba DID dah dia ke stuck lama amai nyau ke setaun sampai ke udah lembut tanya sapa bisi kelala orang ba DID puji Tuhan lah nyadi kitai Rolin Rolin nama iya Rolin laban iya engineer ba Betong iya maya nya telefon aku berandau enggau iya lalu contact enggau orang DID ditu dia kitai nya tadi ulih approve udah berandau nya tadi kira ke lima hari udah nya neh udah techuap approve ke bendar iya sida nya nya meh aku kai ga jaku nganu ke pia iya nerang ka sia kati ke kita enda nemu tu gerija ka. Nadai kami meda tu ngumbai kami bangunan bukai pia nya tadi. Nadai meda title ga kita ba drawing dia. Nyadi nya meh aku ngumbai sida iya nadai professional laban sida iya empat soalan setiap soalan dianjung pulai baru ga engineer ngubah baru arkitek. Bisi soalan siti da anjung baru depos ga udah empat bulan udah. Nyau ke empat kali soalan engineer kitai konsultan nyau ke give up. Aku chukup irau meh enti orang dah give up pedih endar kitai ngumbuk ke baru madah kitai. Dia aku masuk champur nya aku kena nembuat berandau lalu betemu enggau iya nya lima hari udah nya nadai lama ga nya dah lalu chup. Okay nyadi nya pemedis ba aku ngasai ka begiga ka approval betemu enggau orang pegawai enggau semua. Nyadi diatu benung ngadu ke diatu. Nyadi bulan Mei nyin kemari kitai officially secara rasmi kitai ngentak ka nama nya bangunan nya. Nyadi diatu kitai meda target kitai ujung bulan taun siti nya ila. Taun tu meh kai datai tu empat bulan berapa jam da agi. Ok taun 2026 nyadi ngarap ka kitai nya tadi mujur magang sampi ka kontraktor sida ti gawa dia dia nadai bisi apa nama ok bala ari ari menua sepiak nyin mega ti ke gawa dia dia likun magang ngarap ka nya utai nya mujur magang lah nadai nadai bala orang ti ngachau ngachau sida ti gawa dah laban sida ti gawa nya. Ku chukup rajin, ku rindu meda sida. Chukup rindu meda sida iya ngereja utai ke diau dia. Ok, nyadi enti bisi hari nadai salah ngabas kin, tang lebuh maya sida gawa anang semak ba sida ke gawa iga ti lebuh maya niki tu ila dah tau meh meda dulu. Nyadi nadai salah ngindik jari empu kin. Ok, selamat taun baru. Selamat taun baru. Puji Tuhan. Okey, aku meri kita cabaran. Okey. Udah nya lagi uh, udah kita berkongsi ke free sharing aku meri kita cabaran lagi nah. Inspirasi kita tahun 2026. Diatu aku ngasuh kita sapa ka berkongsi free. Anda malu, anda ada orang bukai ditu. Kita aja ditu. Sapa ka? Sapa berani dulu? Tangau ke nama lagi. Mun deka mun. Nah, adik ketawa ditu mun. Bisi ada adik bisi aja dia mun. Sapa mun? Sapa dulu? Ya, ladies first lah, ladies first. Ladies first. Nama nama terima kasih ngagai Tuhan oh, taun taun tu lalu nama enda utai ka dikereja kitai taun deka datai. Okey bisi. Ciri bisi ciri. Steady meh dia duduk di kenya dah. Ha. Paku, kami dah paku di, tau dudi ne pak. Ini time kami tu. Tu ngelak ngagai bala kitai ke enda kala datai ke mua ka tauka Jarang datai ke mua. Dunstan. Ubah bisi ubah universiti student dah. Seduai. Ti nadai pandak ne gempuru kitai sehari tu lagi. Juni. Kan. Jadi kucing. Ha, nya ciri dulu. Okey, tepuk jari, ciri dulu. Ha. Okey, sedia udah ke ciri tu lagi. Nadai tagang oh. Nadai betagang. Nadai ngangau kurang lagi. Betul lagi. Pak Kudi udah tu lagi. Ya, ka malah pantun ya lagi. Ya. Okey. Uh, selamat malam. Ya, uh, kelalu kenyang makai. Ya, lemai tu kelalu kenyang makai. Nyu asai ka ngantuk lebuh ke dinga-dinga ga bejako. Ya, nyadi puji Tuhan. Jadi enda lama agi kitai ngabis ke taun 2025. Jadi kitai ka masuk ngagai taun 2026. Ku ngasai taun nama nya tadi taun tu lah taun 2025 tu mayuh amat cabaran sekali ke ba ruang bilik sekali ke ba kereja ya. Utai ke lebih agi cabaran peda ku iya tadi lebuh maya bala kami projek team ngadu ka gerija ya lebuh menya ngelaban panas pama udah ujan ngasai amat gia ujan baru-baru tu tadi kemari au kemari ya badu sempat tembu tiang di semin dulu ga ujan datai tang puji Tuhan pengawa kemari udah kemas nyemin tiang bediri peda ulih dibuka bedau tau dipeda agi malu tiang nya. Ku ngasai semanjai taun 2025 tu ya siti jaku Tuhan ti selalu dikingatka aku iya nya aram kitai meda ba Pilipi ya Pilipi bagi tiga ayat 13 enggau 14 ku iya munyi tu. Ya, menyadi, aku ukai ngumbai diri udah bulih perais nya. Utai ti dikereja aku nya, aku badu agi ngingatka utai ti udah lalu bebendar ngulihka utai di mua. Aku majak belanda terus ngagai adan ngulihka perais, iya nya kangau Allah Taala ulih Jesus Kristus ke mai aku ke serega. Nyadi, kejap agi, ya, ti kitai meda jam, lebih kurang dua jam lebih da agi, kitai ka nyingkang ngagai taun 2026 ya taja taun nya tadi berubah tang awakka ati kitai ba Tuhan tetap anang ngelengkahka Tuhan ba pengidup kitai laban munyi ku orang ya dunia maya hari diatu keras bro ya mayuh cabaran ukai baka cabaran ti dua tiga empat taun lima taun lepas. Ba pengidup, ba pengawa utai nyu makin moden lebih agi utai ke setengah-setengah baka kitai tu ya nyu setengah umur mayuh amat cabaran ba IT lebih agi ba pengawa kitai pia mega ya ba semua utai tang awak ke ati kitai nama pen utai jadi ke ditapi kitai awak ke kitai nya tetap bepegai ba Tuhan Jesus aja. Awakka kitai sama ngingatka nama aja tadi uhh jaku ba Filipi tiga tu nyadika peransang kena ke nama nya tadi kena kitai masuk baru ngagai taun 2026 nyangka 2026 nya tadi uhh besai agi cabaran iya ba pengidup kitai awakka jaku Tuhan nya nyadika pengering kitai iya. Nyadi aku meransang kita meransang aku empu iya sekali ke ba semua pengawa utai dikereja kitai. Okey, nyadi udah tu lagi sapa neh. Ya. Ambi kitai kurang agi ngantuk. Ya, nyadi kada ke aku nya tadi udah ba mua ditu uhh sapa meh kita nyaut tu lagi au. Nyadi aku ka ba pantun baru pak. Ulih pak? Juni ngulih-ngulih ke utai lagi enda iya nyaut dah. Okey kena aku meri selamat taun baru ngagai kitai ambi kitai enda ngantuk ya nya jaku tundi kitai tangkap-tangkap ikan puyu tangkap begadai jamah lubah. Selamat ngintu taun baru selamat kitai betuah belimpah ya. Ya ba nya nya bakat tependam amat nya bepantun nya. Ya bedau ngelama tu enda kala bepantun aku cikgu. Sapa nyaut nya lagi? Ah betuju-tuju ni ku seduai deh meh besaup lagi. Okey terima kasih awakka Tuhan merekatka kitai semua. Taja taun berubah tang ati kitai tetap ba Tuhan. Amen. Okey nya aja nibuh lama meh. Sapa deh ba nadai ka sida tu ba deh meh. Ka sida nya nembiak ke nyengka agi lagi. Okey Pak Kudi ngelalu ke iya. Nyamai pas button terus. Nya ngusuk mata pak. Nama orang tu ka meh bepantun. Ujan labuh ninggang rusa. Rusa lari amat laju. Selamat tinggal taun 2025. Selamat nyambut taun baru. Okay, um, tukar na tau tupai belama. Ban malam tadi kami kami melah pinang ba apa nama menua gayau ke ili nah. Eh, semadi kita dah nyebut nya mah. Siti ari resipi ataupun lauk ti dibantai ku nya ba ba nama nya mangkuk ke periuk bisi mesai iya nya tupai. Nyamai ga bisi ga kun sepi. Ti enda kala bela tupai maya orang maya orang rami rami kawin ne. Okey uhh lemai tu aku ngelansa mimit ngelansa mimit ja kai bekunsi jaku Tuhan ngelansa mimit ja. Ngenang pasal gaya kereja aku empu neh. Nyadi aku terubah suba masuk kereja ba Land Survey kena empat ari bulan satu taun 90. Okay, lalu aku pencen bulan tujuh tu tadi lima ari bulan tujuh taun 2025. Reti nya 35 taun setengah aku kereja ba Land Survey. Okay, puji Tuhan di sepanjai kerja okay, sepanjai nya okay, um, um, bulih bini siku aja uh, bulih anak uh, empat iku uh, empat eh. Eh. Peda peda burit awas panjai iku empat iku eh. Um jadi uh, sida tiga kira udah uh, udah kerja lah semina mawas lagi sekula. Lebuh aku udah pencen, okay, aku mega berunding. Okay, berunding. Jadi lebuh aku kerja, aku milih uh, ukai milih pencen ko, aku milih EPF. EPF. Jadi uh, nanti udah pencen nanti terima gaji lagi anu pia. Um, tang lebuh aku udah pencen, mawas lagi sekula, setahun lagi ya sekula. Udah lepas aku pencen. Jadi aku berunding keni ko um, ngiga belanja kena nyengula ke mawas. Ukai sebenarnya ngiga belanja ke ama ngelija, dia belanja ke rempu, belanja beruang bilik. Okay, dia aku berunding. Aku bertanya enggau bala staff kami, bala senior staff kami. Aku madah, aku agi ka beguna ke belanja, anak aku agi sekula, aku udah pencen. Kenya aja alasan aku. Okay, terus terang aku madah. Okey lah, nadai salah. Minta aja, minta sambung ke extension, minta sambung. Minta lah aku. Okay di recommend recommend ari opis kami lalu uhh forward ngagai SHRU tu SHRU uhh Sarawak Human Resource Unit tu ba pejabat kementerian din lah melulus kita nah. Okay puji Tuhan ga lulus sambung kontrak kerja setaun agi. So mawas abis belajar bulan lima nyadi aku pencen kedua kali abis kontrak ke bulan lapan. Siti. Okey. Nya siti, siti agi. Kira setaun setengah sebedau aku pencen. Ti nunda kitai pencen tu nyun tuai nyun nadai kerja agi nah. Nadai orang ka ngambi kitai kerja nah. Tang ba ba aku bisi siku tauke tauke lah iya tu kerja iya bisi syarikat survey ke direbu nah private survey. Iya ka ngambi aku gawa nyadika partner iya partner. Nyadi enti iya lama udah ngumbuk aku sebedau aku pencen suba. Reti nya taun 2023 suba iya udah ngumbuk aku enggau iya. Ti nunda ke kitai udah pencen tu nadai tu nya nya tuai tu nadai orang ke ngambi kitai kerja nya enda kering agi enti mop tapi iya ke ngambi ku kerja ka offer aku uhh besai ari gaji agi agi ari gaji ku ke ba ba opis Lin Survey tak ku beda nyaut iya lah sama ada ku nerima atau enda. Bisi ga sekeda private surveyor nya ngasuh aku uhh nama nya siti syarikat sida tu uhh tauke sida tu dah tuai ka pencen ngasuh aku take over nyadi license surveyor dia. Tapi aku mikir nya engka tusah mimit laban ne enti aku take over so aku kena uhh nama nya run the company neh ambi alih semua tugas dia. Jadi orang kerja aku semina nyadi ti nya nyadi nyadi license surveyor mesti ke offer lalu bisi mega sekeda nya ke uhh menasihat aku ngasuh ngasuh aku numbuhka syarikat diri empu syarikat survey diri empu lalu sida iya ka nulung aku uhh nama nya uhh tempat office enggau nulung aku ngiga ngiga kerja laban kitai kerja ba private survey tu kitai ka ngiga kerja ari orang bukai baru bulih ngiga projek semua ngiga projek ah ti kitai nadai projek nadai kerja nadai bulih nadai bulih duit ah business pia ah puji Tuhan semua nya eh nyadi laban aku diatu agi dalam kontrak enggau land survey baru jadi aku bedau bedau nyaut sida. Kira bedau milih sama ada aku milih enggau sida ataupun enda nya kira dudi ila. Okay. Saya ke udah 35 setaun tambah kontrak setaun tu 36 taun setengah kerja ngan survey. Saya ke nyau leju nyau boring ke kerja. Okay, um, aku ngasai berkat Tuhan lebuh kitai taluk ke Tuhan Lalu kitai nunjukka sikap enggau chara kitai bekereja begulai enggau orang. Orang mega menilai, menilai nah. Patut ke enda orang tu disambung, direkomen untuk sambung kereja. Mayuh mega bala staf ke bukai bisi minta sida pencen minta sambung bisi ke bulih bisi ga enda. Tang ba aku puji Tuhan lah. Nyadi um bisi mega bala staff aku ke udah udah tu ila ngasuh aku um minta sambung kontrak baru. Minta sambung kontrak baru laban staff kami ba Land Survey iya ke ukai ukai staff biasa mega senior staff. Pegawai-pegawai kanan. Bisi siku nya udah siku uhh udah diambi jadi pengarah di BKU Ramsi bin Abdillah baru taun tu tadi. Tu mega siku ari staf orang harapan ba ba section kami. Tang iya tu nyau dambi di PKU. Right. Nyadi kami pun udah kurang staf. Nyadi siku mega juru staf sebaya kami juruukur kami ba bahagian Kuching. Iya tu uhh sakit lah sakit macam sakit gout lama udah udah sakit tapi diatu uhh taun tu tadi masuk hospital berapa bulan tu udah iya lalu bedau ulih nurun kerja nyadi staf kami semakin kurang enda chukup staf so dia meh bila staf kurang orang memerluka kitai ke bisi pengalaman kerja. Tapi nya tadi meh ukai semua orang walaupun orang pencen tu mesti recommend sida milih keni gaya prestasi kerja enggau cara kita begulai enggau orang cara kita ngatur pengawa enggau orang. Kelebih agi bila orang baru masuk orang ke lama lama tu meh kira iya nyadi mentor ukai nyadi cikgu mentor. Kitai ukai ngajar tapi kitai madah ke sida kena chara kereja ngereja pengawa. Kai nya perlu ga lalu puji Tuhan ga ku bekunsi mimit enggau kitai nah. Okay enti kitai meda mayuh macam projek survey survey nyukat jalai, klinik, sekula ke masjid ke daripada macam-macam projek nya tadi projek pembangunan kerajaan. Nyadi ba ba seluruh Sarawak tu. Okay. Aku di aku siku ari aku siku meh orang ti nyaga nyaga projek survey monitor. Kai semina nyaga nya aja aku mega nulung ngatur apa tadi uhh manpower survey party ari bahagian bukai ataupun beri ku ngasuh te nya ni aku ngaga cadangan cadangan lah sama ada tu di survey ulih pejabat bahagian ataupun beri kontrak ngagai private surveyor dia aku beri beri cadangan. Teka dicadang aku tu bila aku mencadang aku beri ngagai bos kami selalu iya bos kami nitihka nasihat ataupun cadangan aku. Laban bos selalu nadai ari mayuh pengawa bukai nyadi dia Nama entara iya begunaka aku macam ngaga keputusan, keputusan suah. Tapi aku ukai ngumbai keputusan aku ngaga cadangan. Jadi lebuh kitai ngereja pengawa ukai kitai merening ngagai bos. Lebuh bos bisi meda oh kereja rajin-rajin. Orang nadai meda main ular enda baka nya lah. Cara aku kereja aku enda baka nya. Laban kitai sebagai nembiak Tuhan selalu ingatka Tuhan nya ti ngemata ke kitai kereja lalu meri berekat ngagai kitai ti ngereja ngena pengelurus. Amen. Okey nyadi taun tu agi mega puji Tuhan okey udah umur udah 60 60 lebih lah tu udah pencen. Tapi agi sihat untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Sapa agi ka bepantun tu? Okey rai. Indu. Ni orang indu tu. Uji angkat dulu jari orang indu. Chiri udah enda ngangu ke bini chiri. Um Ilen bedau. Ilen bedau Ilen. Ngau lagi Ilen ngangu ke lagi Ilen ngangu ke urai. Ubai. Lagi Ilen ngangu ke ubai. Uba. Ya, orang indu, dua iko laki, dua iko indu. Datuk indu dua iko eh. Tinggai semua kita nya angkat kita megang. Nama langgan ada pantun kah? Nama langgan magang? Tinggai magang agi ku ngangau ke pastor nutup sampi kitai ke puruk kita lemai tu. Tau meh. Enda nemu pantun. Aku ke bekunsi bekeni Tuhan bekereja ba ruang bilik kami taun 2025 deh. Mayuh ga berekat Tuhan, puji Tuhan. Ari taun-taun ke udah Tuhan chukup manah, chukup merekatka kami sebilik. Aaa bisi tiga iti berekat deh datai ba ruang bilik kami dalam taun 2025. Siti ari iya aaa Priscilla kami, anak ku ke tuai enda disangka iya bulih gawa ba JKR. Lebuh maya nya iya masuk asai ke bulan lima asai ku ti enda salah ingat ku deh. Iya bulih gawa ba JKR Tuhan amai chukup manah deh. Iya kedua kami sebilik nerima Tuhan udah meri siku uchu ngagai kami sebilik anak Cleveney. Iya ketiga Bedau lama udah aaa Zewanus IP iya udah confirm ba DID nya siti berekat Tuhan mega. Iya ke empat munyi ke udah disebut kudi tadi aaa iya diterima orang sambung baru disuruh orang sambung baru kereja. Ke nya mega Tuhan merekatka ruang bilik kami. Tuhan chukup manah deh. Enti kitai pechaya ke Iya, kitai nyembah Iya, aaa Tuhan tetap bekereja ba ruang bilik kitai. Tuhan enda ngelebu kitai. Nya aja ari kesesian aku minta orang bukai lah. Zurina. Okey, salam selamat malam. Okey. Uh, pertama sekali uh, syukur ngagai Tuhan laban uh, malam tu kita ulih begumpul ditu. Tu adalah anugerah lah yang terbesar untuk kitai lalu taun tu uhh mayuh mayuh utai yang nyadi dan salah satu berkat lah yang sangat uhh bermakna ba aku uhh taun tu aku ulih pindah uhh ulih pindah walaupun uhh Aku udah memohon banyak kali ditolak belama lalu atas arahan kementerian taun tu diwajibkan berpindah. Jadi puji Tuhan lah ulih pindah lalu diberi Tuhan tempat yang sangat dekat lah. Nya aja lah. Cikgu sudah. Ah, kita ngangau sis Monica. Selamat malam. Selamat di ambang 2026. Aku nadai jaku lain, aku mewakili kami sebilik uhh minta ampun enti bisi salah jaku ari segi perangai, ari segi ulah, dari segi dalam whatsapp. Aaa aku aku minta ampun lah kosong-kosong kitai taun tu kitai enggau permulaan hidup yang baru aaa tahun yang baru dengan azam yang baru. Aaa besampi awak ka gerija kitai mayuh ila ka sponsor. Tuhan memberkati pengawa kitai dalam gerija. Aaa bagi yang nyadi AJK ga sabas anda semua berjaya dalam melayani Tuhan. Aaa ari kami sebilik minta ampun. Ti bisi jaku salah nya aja lah nadai kesaksian. Kesaksian nya bisi masa aku akan meri kesaksian nya. Meh, terima kasih. Uh, next aku ngasuh orang seorang mas, orang ditunggu, orang dinanti oleh kitai. Pujaan semua orang, Mister Nais. Ah, sapa setuju na, ah, Mister Nayas ke depan? Angkat jari kitai. Ah, enti enda Nayas, di ngiga orang Nayas, di ke depan ngiga orang sapa nganti dek. Iya ngasuh madam iya. Elaine. Ah, Elaine. Ti enda sapa ke depan ka sebut nama. Uh, okay lah, okay lah, okay lah. Aku bersasi kena kumpul lah. Nandai ngari sapa-sapa, nandai ngari bilik kami. Okay, so untuk tahun 2025 tu uh, nombor satu tahun tu sigi tahun ke macam-macam ya. Ombak-ombek, liku-liku jalai ya. Bisi maya ya sakit ati, uh, bisi maya ya sedih, bisi maya ya gaga ga. Uh, macam-macam lah. Dah nya uh, puji Tuhan baru dah badu sekula lalu boleh kerja. Uh, tapi dia tu lagi dalam proses menerima alam dewasa lah. So uh, nadai jaku mayuh nya aja ari aku. Okay. Ha? Ah, bebini bedau lah, bedau, bedau, bedau. Memang memang ada dalam perancangan lah untuk 4 5 tahun tu. Okay. Next youth uh, indu ka laki? Indu ah? Ah? Dara. Uh, ngangau ke sapa oh. Uh, ngangau ke sapa ne? Mawas lah. Shalom, sama lemai. Selamat taun baru. Nyadi taun tu mayuh macham penguji lah diberi Tuhan taja mayuh macham penguji. Bisi ga diberi de dibalas iya baru deh enggau utai ke manah agi. Baka salah satu iya maya final year study tu aku mayuh uhh mayuh down lah mayuh down. Maya ku down nya aku besampi ngarap ke family ku semak enggau aku. Tuhan nyaut sampi ku nya baka Priscilla uhh laki iya pindah ngagai Sibu. So weekend nya aku ulih pulai ngagai sida iya. Sida iya pun ulih ngerindang aku maya aku final year study tu. Dah nya mayuh agi tai bukai baka plot twist. Apai ku iya kala whatsapp ku iya madah aku agi ingat iya madah email me your surat tawaran enggau IC ku iya. Meh nya berunding ku, dua kali ku macha mesej nya, kumbai ku pengelicha ku, pensyarah ku minta nya. Nama tu, pengelicha ku ka salah? Asai ke salah nya ka aku. Nemu nya iya nadai madah ka aku iya nyambung kereja minta sambung untuk study ku. Actually iya irau mai meda aku. Meda aku sekula lah agi sekula dibanding enggau menyadi ku ke bukai. Taja baka yuran kami free deh nadai bayar lima taun. Tang iya tetap irau ka meri ku belanja. Taja pan kami bisi allowance tiap bulan pan iya irau ga. Iya tetap ka nyambung. Nyadi mayuh lah pemanah Tuhan ngagai kami sebilik. Baka mami ku pun sama mayuh support ku. Taja jauh. Study jauh ari menua bukai lima taun. Ukai maya study ja lah mayuh agi baka mayuh agi utai ngasuh ku down tapi family ku selalu bisi ba aku. Paling ku tetegu ati maya family ku. Aku nadai madah ke family ku aku down. Bulan tiga tang sida iya bisi datai ngagai Sibu. Ngusung ku baka nemu nemu ja kemaya ku beguna ke sida iya deh. Nya lah salah satu berekat iya laban uhh Tuhan meri ku keti keh orang baik dikelilingi orang baik perampa ku orang-orang baka nya. Tuhan nganjung sida iya untuk aku. Nya aja bagi ku. Thank you. Uhh Uba ulih ke uba. Ulih ka. Halo. Okay, selamat selamat malam semua. Uh, selamat tahun baru. Okay, sa, apa? Tahun tu aku berasa happy laban uh, mayuh orang ke orang ke rapat-rapat deh. Uh, orang ke baru semua ngelala Tuhan nyukung aku. Jadi walaupun aku mayuh masalah, apapun masalahnya pun ukai meri aku stress semua tapi masalahnya meri aku membangun. Laba bisi orang sekeliling ti membantu aku lah. Jadi aku ka terima kasih ngagai sida aunty Zu, kawan-kawan ku, semua aunty-aunty ditu, uncle-uncle. Makasih. Okey nya aja. Okey, seterusnya Noria. Hello. Hello. um, taun tu uh, aku nadai uh, mengalami cabaran. Nadai ga sampai cabaran mayu-mayu besai-besai. Cuma uh, bisi konflik sikit-sikit. Tapi uh, cabaran nya uh, ukai berti kitai ngasuh putus asa. Nyadi setiap langkah diiringi uh, doa ari kawan-kawan, ari sida anti-anti, terutama sida anti Zu laban um, mayuh ngajar, uh, mayuh meri penemu kelebih agi ari uh, chara kitai beridup ba menua orang lah. Uh, okay. Nya aja ari aku. Terima kasih. Ang angka nais. Ulih ulih kini. Selamat malam enggau selamat taun baru. Nama ti ka sebut malam tu aku pun enda nemu. Semina madah taun 2025 tu berekat datai ngagai kami dua ilin iya nya uchu siko enggau nijil udah nadai ba sekula jauh agi kira ka nadai nyambung sekula ka tauka bedau nyambung ka kitai nadai nemu ya. Nganti Tuhan Tuhan aja nemu ngatur. Kira ka utai utai bukai baka pengerai apa semua terima kasih ngagai Tuhan laban udah meri dalam taun ya ke 25 arap ka Tuhan ulih meri Utai ti manah meh dalam taun 2026 ila. Ok nya aja lah ari aku. Terima kasih. Ok lah sekali tu ku ngangau ka Mister Ngindang. Haa. Tes. Baru ka bejaku nya labuh. Okay sama lemai selamat taun baru 2026 ngagai semua kitai. Nadai utai dikunsi.